أهلا وسهلا بكم طلاب الصف السادس الابتدائي. النهاردة إن شاء الله هنكمل مع بعض منهج الساينس تحت رعاية وإشراف وزارة التربية والتعليم. النهاردة إحنا هنراجع مع بعض يونت 1 اللي كانت بتتكلم عن الليفرز. اتكلمنا عن التايبس اوف ليفرز واتكلمنا كمان عن اللو اوف ليفرز وكنا بدأنا نحل مسائل. النهاردة هنراجع مع بعض ونفتكر بسرعة ونحل شوية أسئلة مع بعض. يلا بينا. طيب احنا كنا خدنا 3 types of levers مع بعض. ايه هما؟ كنا اخدنا first class lever، second class lever و third class lever. طيب قلنا لو جه سألنا سؤال ايه هو التايب اوف lever اللي قدامي ده، هعمل ايه؟ اول حاجة انا لازم احدد التايب اوف 3 حاجات، مكان 3 حاجات. اول حاجة الافورت فورس والريزيستنس فورس والفالكرم. قلنا الافورت فورس ده المكان اللي انا باكزرت فيه الافورت. طيب والريزيستنس فورس ده الويت بتاعي، والفالكرم هي الفيكسد بوينت. وبعد كده احدد ايه الميد بوينت بتاعتي، وبعد كده هشوف لو انا الميد بوينت بتاعتي هي الفالكرم يبقى ده كده الفيرست كلاس ليفر. طيب لو الميد بوينت بتاعتي هي الريزيستنس فورس يبقى ده كده سكند كلاس ليفر. طيب لو الميد بوينت بتاعتي هي الافورت فورس يبقى ده كده الثيرد كلاس ليفر. ماشي، يبقى احنا قلنا كده first class lever it's a lever where the fulcrum is between the resistance force and the effort force. ماشي، والsecond class lever ده عبارة عن ايه؟ It's a lever that has the resistance force between the fulcrum and the effort force. والthird class lever it's the lever that has the effort force between the fulcrum and the resistance force. وقلنا كان أهم حاجة عندنا هي الexamples. قلنا الفيرست كلاس ليفر في السيسو، السيزرز، كروبار، بلايرز اند ووتر بامب. السكند كلاس ليفر عندنا في النات كراكر، ويل بارو اند بوتل اوبنر. الثيرد كلاس ليفر عندنا زي التويزرز، هوكي بات، ايس هولدر اند مانوال بروم. طيب كنا قلنا تاني اهم حاجه عندنا هي الامبورتنس اوف ليفرز. بستخدمهم في ايه؟ اهميتهم ايه؟ قلنا نعرف ايه هو الامبورتنس واكزامبل لكل واحده فيهم. طيب تعالوا نفتكر مع بعض. أول حاجة كان increase الفورس، قلنا الإكزامبل بتاعنا كان النات كراكر. تاني حاجة increase السبيد زي الهوكي بات، أما بيضرب كورة السبيد بتاعتها بتزيد. تالت حاجة increase الديستنس زي المانيوال بروم، المكنسة لما باجي بتزود لي الديستنس. بعد كده عندنا في الافويد دينجرز زي الايس هولدر أو الكول هولدرز. خامس حاجة increase accuracy زي التويزرز. سادس حاجة كانت move from one place to another. يبقى قلنا أهم حاجة هنا أعرف إيه هي الامبورتنس والإكزامبل بتاعها. بتيجي كتير إن يقول لي إيه هو الإكزامبل بتاع for example increasing الفورس، لازم أبقى عارفة إن هي النات كراكر. طيب وبعد كده اتكلمنا عن اللو اوف ليفرز وقلنا عندنا إيه؟ اللو اوف ليفرز ده عبارة عن the force multiply its arm equal to the resistance multiplied its arm. طيب قلنا عندنا انا اول ما اشوف اي مساله قدامي بعمل كذا حاجه. اول حاجه بطلع الجيفن بتاعي، بشوف ايه الفورس ارم، ايه الفورس، ايه الريزيستنس، وايه الريزيستنس ارم هو عايز مني ايه. تاني حاجه بعملها بكتب الرول بتاعي. تالت حاجه اشوف هو طالب مني ايه. طيب لو طالب مني فورس او ريزيستنس فورس يبقى اليونت بتاعتي نيوتن، لو طالب مني ارم يبقى اليونت بتاعي سنتيمتر. طيب لقينا ايه بقى في اللو اوف ليفرز ده؟ لقينا ان ساعات بيحصل ايه؟ الافورت فورس بتكون اقل من الريزيستنس فورس، وساعات بتكون اكتر من الريزيستنس فورس، وساعات الاتنين بيكونوا قد بعض. يبقى تعالوا كده نشوف كومباريزن سريع لما لي كل حاجه عن first class lever والsecond class lever والthird class lever. اول حاجه قلنا اللوكيشن بتاع الفالكرم والريزيستنس والافورت فورس. قلنا ان الفيرست كلاس ليفر الفالكرم از ان بتوين. طيب والسكند كلاس ليفر قلنا ان الريزيستنس فورس از بتوين ذا فالكرم اند ذا افورت فورس. طيب الثيرد كلاس ليفر قلنا ايه؟ الافورت فورس از بتوين ذا ريزيستنس فورس اند ذا فالكرم. قلنا اهم حاجه نعرف الان بتوين بتاعي فين. طيب قلنا ايه بقى؟ the effort force arm and the resistance arm. طيب في الفيرست كلاس ليفر قلنا ان هي ليها كذا حاجه، ممكن يكونوا longer than او shorter than او الاتنين قد بعض.
تعالوا نتكلم في السكند كلاس ليفر. قلنا ان الفورس arm is always، ومهمة جدا، always على طول longer than the resistance arm. طيب لما انا اقول الفورس arm longer than the resistance arm، احنا اتفقنا قبل كده ان الارم عكس الفورس. يعني ايه؟ لو الفورس arm is longer than the resistance arm بالتالي الفورس بتاعتي اقل من الريزيستنس. يعني ايه؟ يعني لو انا عندي شنطة 20 نيوتنز انا هشيلها ب 10 نيوتنز بدلا من 20 نيوتنز، يبقى انا كده exerted force اقل، عملت effort اقل، يبقى انا كده عنده mechanical benefit وبيسيف effort. طيب تعالوا نعكسها بقى فين؟ في الثيرد كلاس ليفر. قلنا the force arm is always shorter than the resistance arm، على طول اصغر من resistance arm. هنعكسها يبقى كده الeffort force مالها more than the resistance arm. يعني ايه the resistance force؟ يعني انا لو عندي شنطة 20 نيوتن انا ممكن exert 25 نيوتن، يبقى third class always doesn't save effort. طيب يبقى احنا قلنا السكند كلاس always save effort، الثيرد كلاس always don't save effort. طب الفيرست كلاس على حسب، احنا قلنا ممكن يبقى الفورس arm shorter longer او equal to the resistance arm، على حسب انا عندي ايه. ماشي، ايه البنفيتس بتاعتنا؟ الفيرست كلاس ليفر according اذا كان هو بيسيف effort ولا لا. طيب السكند كلاس ليفر قلنا ان هو always save effort وبالتالي هو ليه mechanical benefit، هو بيكونزيرف الافورت. الثيرد كلاس ليفل اي يوز او اي امبورتنس تانية غير الميكانيكال بنفيت، يعني ممكن بينكريز السبيد، انكريز الاكيورسي، اي حاجه تانية. طيب تعالوا نبدا نحل شويه اسئله مع بعض. اول سؤال عندنا بيقول لنا ايه؟ choose the correct answer. The most common simple machines are levers, bicycles, car machines ولا A, B and C. طيب احنا اخدنا most common simple machine is the lever. طيب the lever rotates around a fixed point called resistance force, fulcrum, effort force ولا a rigid bar. احنا قلنا قبل كده fixed point with an F يبقى هي عندنا الفulcrum. fixed point is the fulcrum F and F. طيب levers were first described in 260 by the Greek scientist أرشميدس ولا الحسين بن الهيثم ولا نيوتن ولا مندل؟ قلنا ان هو أرشميدس. طيب what is a rigid bar؟ قلنا rigid bar يعني ثابت ما بيتحركش. that rotates بيلف حوالين الفالكرم اللي هي الفيكسد بوينت بتاعتي and is affected by two forces الeffort force والresistance force. lever ولا solution mixture or friction force؟ هو الليفر. The what force is exerted by a person to equilibrate the resistance. احنا قلنا ايه هي الفورس اللي انا بexerted اللي انا بعملها؟ هل هي الفالكرم ولا الافورت ولا الفريكشن ولا A and B؟ هي الافورت فورس. قلنا effort force دي الفورس اللي انا بعملها. طب الريزيستنس فورس دي الفورس بتاعت الاوبجكت اللي عندي او ويت الحاجه اللي عندي. A lever consists of resistance force, effort force ولا fulcrum ولا كلهم مع بعض؟ اي ليفر لازم يبقى فيه الثلاثه resistance force و effort force والفulcrum، يبقى هي A, B and C. All of the following are from the importance of levers except. قلت قبل كده مهم جدا نحفظ importance of levers وexample لكل واحده فيهم. عندنا في increasing speed, increasing force, increasing size ولا accuracy in performance. احنا قلنا increasing speed زي الهوكي بات، وقلنا increasing force زي النوت كراكر، accuracy in performance زي التويزرز. طب هل اتكلمنا عن increasing in size؟ لا، يبقى كلهم except increase in size. طيب with example that's a lever that uses a small force to make a great force. ايه الحاجة اللي بتزود لي الفورس؟ عندي فورس قليلة كبرتها، ايه الاكزامبل بتاعي؟ هل كروبار، هوكي بات، ايس هولدر ولا مانيوال بروم؟ قلنا مهم جدا اعرف الاكزامبل بتاعي. قلنا الانكريز الفورس كان الكروبار. طيب ايه increases the speed of an object؟ عايز example. increase السبيد افتكر
ايه الاكزامبل اللي كان الامبورتنس بتاعه increase the speed؟ قلنا عندنا الهوكي بات. طيب tweezers are used to move heavy load, increase the speed of the ball, pick up very small objects ولا hold cold materials؟ قلنا التويزرز عندها accuracy in performance، يعني ايه دقة؟ ليه دقة؟ عشان pick up very small objects، بتشيل حاجات صغيرة. Which of the following levers is used to avoid dangers؟ قلنا كلمة avoid dangers معناها any type of holder، coal holder، ice holder، any type of holder. هبص على الإجابات، عندي coal holder، scissors، seesaw، and manual broom. يبقى الإجابة بتاعتي هي الcoal holder. The law of levers states that. احنا قلنا أول ما أشوف كلمة law of levers أفتكر الرول بتاعي force multiplied its arm equal resistance multiplied its arm. طيب ايه هنا عندي كده؟ it's A. The distance between the effort force and the fulcrum is effort force and fulcrum. هي the effort force ولا resistance arm ولا effort force arm ولا resistance force؟ أنا قلت أول ما أشوف كلمة distance أعرف إن هو عايز مني arm. طيب هل resistance arm ولا effort force arm؟ according لو قال لي ما بين ال effort force والفulcrum يبقى دي effort force arm. طب لو قال لي بين ال resistance والفulcrum يبقى ساعتها هتبقى resistance arm. أهو ده السؤال التاني. the distance between the resistance force and the fulcrum is، قلنا إن هو the arm of resistance عشان هو قال لي distance معناها إن هي arm، و resistant force and fulcrum هي the resistance arm. طيب when the arm of force is longer than the arm of resistance the effort force is what the resistance. أنا قلت أول ما أشوف كلمة force arm والفورس نفسها دول عكس بعض. يعني إيه؟ يعني the arm of force is longer than the arm of resistance، يبقى أنا عندي الفورس أو الeffort force عكسها. الeffort force is smaller than the resistance force، بعكسها على طول، يبقى عندي smaller than. When the arm of force what the arm of resistance the effort force equals the resistance force. لو ال two forces قد بعض يبقى ال two arms على طول قد بعض. When the arm of force what the arm of resistance the lever doesn't conserve effort. امتى الليفر بتاعي ما بيعملش saving للeffort؟ طيب تعالوا نشوف كده. أول إجابة عندي shorter than، لو الارم فورس أقل من الارم of resistance معناها إن الeffort force بتاعي أكبر من الريزيستنس. يعني لو عايزة أشيل شنطة ب 20 نيوتنز يبقى ساعتها أنا هإكزرت أكتر، هإكزرت effort أكتر. طيب يبقى أنا كده عندي إجابتين، يا إما shorter than يا إما equal. لو هما الاتنين قد بعض كده أنا مش بسيف effort. طيب when the arm force equals 4 centimeter and the arm of resistance equals برضو 4 centimeter so the effort force equal the resistance force ولا ال effort force أكبر من ال resistance force ولا ال resistance force smaller than the effort force ولا the effort force smaller than the resistance force؟ أنا عندي الاتنين قد بعض، الارم فورس قد resistance arm، يبقى أنا عندي ال two forces برضو قد بعض. طيب write the scientific term زي ما قلنا قبل كده. هو قايل لي term، يعني ايه term؟ يعني هو عايز كلمة واحدة بس، مش عايز sentence. هيديك sentence وهو عايزك انت تكتب كلمة واحدة بس. طيب أول حاجة عندنا a fixed point of a rigid bar on which the bar rotates. fixed point، fixed with an F، قلنا يبقى هي عندي الفulcrum. A rigid bar that rotates around a fixed point and is affected by an effort force and a resistance force. ده lever. A force that's resulted from the body that we want to move it. ايه الفورس اللي بتبقى نتيجة البادي أو نتيجة الويت بتاع الأوبجكت؟ هي الريزيستنس فورس. A force that's exerted by a person to equilibrate the resistance force, it's the effort force. Levers that have the fixed point between the effort force and the resistance force. أفتكر الفixed point يعني الفulcrum. ايه التايب اوف ليفر اللي عندي الفulcrum هو الميد بوينت بتاعي؟ قلنا it is the first class lever.
The most popular type of lever that we use in our daily life is what? It is the first class lever برضو. Levers that have the resistance between the effort force and the fixed point. افتكر الميد بوينت بتاعتي هي الريزيستنس. اول ما تبقى الميد بوينت بتاعتي الريزيستنس يبقى ده كده second class lever. طيب levers that have the effort force ما بين الريزيستنس والفيكسد بوينت. effort force في النص يعني كده ايه الميد بوينت بتاعتي الeffort force يبقى ده كده third class lever. A type of lever that its midpoint is the effort force. الeffort force في النص يبقى ده كده third class lever. Levers that have the fulcrum between the resistance and the effort force. It is the first class lever. The distance between the effort force and the fulcrum. تاني شفت كلمة distance. distance معناها ايه؟ arm. طيب between the effort force and the fulcrum يبقى كده هو عايز شفت كلمة effort force يبقى هي effort force arm. طب لو كان جه قال لي the distance between the resistance force and the fulcrum. distance يعني arm. لقيت كلمة resistance يبقى the resistance arm. Force multiplied its arm equal resistance multiplied its arm. ده ايه؟ احنا ما خدناش غير law واحد وكنا مسمينه law of levers. A force that increases when the effort force arm is shorter than the resistance arm. تاني. A force that increases when the effort force arm is shorter than the resistance arm. طيب أنا هبص. قلنا عامةً على طول الارم عكس الفورس. طيب the effort force arm shorter than the resistance arm يعني الفورس او الeffort force is more than the resistance arm. طيب ايه اللي زاد هنا؟ الفورس that increases. الفورس اللي زادت يبقى ده كده الeffort force. A force that increases when the resistance arm is shorter than the force arm. هنشوف الجزء التاني عندي. قال لك الريزيستنس ارم اصغر من الفورس ارم يعني اعكسها يعني the resistance force is more than the force arm. طيب يبقى كده ايه الفورس اللي هتزيد عندي؟ هي الريزيستنس فورس. A type of lever that always conserves effort or has a mechanical benefit. ابص على كلمة always. ايه التايب اوف lever اللي على طول بيسيف effort عندي؟ قلنا هو السكند كلاس lever. طيب a type of lever that sometimes saves effort and other time doesn't conserve effort. هنا لو قلت second class lever هتبقى غلط. ليه؟ الكي وورد بتاعتي sometimes. في السكند كلاس lever كانت الكي وورد بتاعتي always. هو على طول بيسيف effort. طيب لكن في الفيرست كلاس lever sometimes قلنا ساعات الريزيستنس arm بتكون shorter longer أو equal للفورس arm. يبقى ده الفيرست كلاس lever. طيب type of levers that always doesn't save effort. على طول مش بيعمل لي saving لeffort. الكي وورد هنا عندي always doesn't save effort. ده كده عندي ايه؟ الثيرد كلاس lever. يبقى افرق دايما لو جه قال لي always save effort يبقى كده السكند كلاس lever. doesn't always save effort يبقى ده كده الثيرد كلاس lever. sometimes save effort بس sometimes no يبقى ده كده الفيرست كلاس lever. A type of levers that sometimes its force arm is equal to the resistance arm. طيب هنا قال لي حاجة force arm equal للresistance arm. أنا في type of lever واحد بس بيبقى الforce arm and the resistance arm اللي هو إيه؟ الفيرست كلاس lever. طيب a type of lever where the effort arm is always longer than the resistance arm. هنا قالها لي بطريقة تانية. قال لي ايه؟ قال لي الeffort arm always longer than the resistance arm. معناها ان الeffort اقل من الresistance arm. طيب معناها ان الليفر اللي عندي ده always saves effort. يبقى ده كده عندي ايه؟ second class lever. طيب عندنا دلوقتي give reason for. يعني ايه give reason for؟ give reason for يعني tell me why. هيديك sentence وانت تقول لي سبب للسنتنس دي. طيب تعالوا نشوف. When the resistance arm is longer than the effort arm, the lever doesn't conserve effort. ليه؟
أول ما أشوف السؤال ده أسأل نفسي why. طيب أنا شفت when the resistance arm is longer than the effort arm. يعني إيه؟ يعني resistance is shorter than the effort arm. طيب يعني the effort force is larger than the resistance according to the law of levers, it doesn't conserve effort. ماشي. تاني حاجة عندي when the force arm and the resistance arm are equal، الاتنين قد بعض. The lever doesn't conserve effort or has no mechanical benefit. ليه؟ أنا عندي الاتنين قد بعض، التو arms قد بعض، الفورس arm قد resistance arm. ده معناه إن أنا عندي الeffort force قد resistance force. هل أنا كده did I save my effort؟ لا، يعني أنا عندي شنطة ممكن أشيلها ب 10 نيوتنز، أنا برضو بشيلها ب 10 نيوتنز. هل أنا كده وفرت طاقتي؟ لا. يبقى why؟ Because the effort force is equal to the resistance according to the law of levers. طيب when the force arm is longer than the resistance arm, the lever conserves effort. يعني ايه؟ طيب تاني شفت arm أعكس في الفورس، هقول ال effort force is smaller than the resistance according to the law of lever, it conserves effort. The crowbar conserves effort. ليه الكروبار بيكونسيرف effort؟ هنقول ان الكروبار اول ما اشوف كلمة conserve effort على طول اعرف ان الفورس is smaller than the resistance. ماشي، يبقى اول ما اقول لك crowbar conserves effort, any type of lever conserves effort. ليه؟ عشان ال effort force is smaller than the resistance force. طيب the force and the resistance can be equal only in the first class lever. ليه؟ عشان ده it's the only type of lever where the effort arm هتبقى equal to the resistance arm، الاتنين قد بعض. Sometimes the first class lever saves effort. ليه sometimes the first class lever saves effort؟ عشان sometimes not always sometimes the effort arm is longer than the resistance arm. The second class levers always conserves effort. Why the second class lever always على طول conserves effort؟ الحتة دي مهمة. Because the effort arm is always longer than the resistance arm. So the effort force is smaller than the resistance. The soda water opener saves effort. Why does the soda water opener saves effort؟ أول ما أشوف كلمة saves effort يبقى because it's a second class lever where the effort arm is longer than the resistance arm. وبكده نكون خلصنا حلقة النهاردة، وأتمنى إن شاء الله تكونوا فهمتوا وافتكرتوا معانا. أشوفكم الحلقة الجاية.